muci. Dobar, da ga imaš, zdaj se nik spadati. Pa se pa kar precej. Ja. Se kar nabrušeni. Ja. Zgo pa ne, če je prvi maj. Pa je glavno, da je. Jutro. Gledali. Tam na zrak je pa v gužu, tam ne. Ti pa kripata. Tako skatering, ne. Ja? Da mačkam poslikaš nekako. A tu tam. Ključu ga se meni učiti. Nek za to. Hvala. Evo, pa imaš nagelček. Viš to, bravo. To, superca, evo. A so vam brke mladenke napopale? Najbolj lučkane. Lepo. Smo jih posebej prebrali. Aha, fino. In boste šli celo po zimi okoli. Skos. Kar za njimi. Kar za njimi. Jaz upam, da v garažo prišel za dol. Evo, fantje, živeli, dober tek. Olej. Ja, Madonca, tebe pa že nisem videl 20 let pismo. Ja, če se preveč uprohogla, skrivo pa premalo kolšanka. A ja? A si bila v Radomljah? Tudi. Posod. A, super ša. Bila pa res posod. Evo, catering. Kofetkari? Maš, kukaj češ, Martin. Izvolijo kavico. Kavico. Z mlekom, evo. Z mlekom. Čaj brez mleka, Martin, seveda. Imam pa dodatek. Kako šlo? Piska že piska. A ne? Ej, dostavča ne bo. Kaj imate danes v planu? Mi imamo danes v planu odigrati 40 koračnic. 40? Ali pa vsaj 41-krat. Hodimo na pamet igrati. Kaj imate to v planu do Kebra, pol pa naprej do Štude pa v Ja, kot je tradicionalna trasa do Kebra, potem na Golaž in naprej do Štude, seveda. In nazaj v Domžale. To je koliko približno 10 km, ne? Tu nekje. Ne, po moje ni. Ni toliko. Po moje 5. 5, pa mora pol. več biti. Bomo smerla. Miro, najna naloga, da Samo kak hoditi, ne, pa inštrumente težke držati, pa igrati, je pa kar pestro. za kilometer podaljšan. No, zdaj pa bo počas, evo. Je že došla iz Minkša do Kamenka, je že kurba. Imamo kočare v svoji vrsto. Malo korak. Z mehom ob 6. zjutraj. Tako, da se dež prežene, ko se nekaj truca. Se nekaj sila, ne da. Vidim, da imate tudi nekaj mlade moči zraven danes. To je nekaj. To je nekaj, tako. Tro. Kam so bili prej? Te bom malo popravil, da bova imeli čas, prav? Ste se kaj nabrusile? Ko bo kar davš zahoditi, ne? Kaj nabrusi na peti ali jezik? Ti se je že tako nabrušeno, pa pete.
A, evo. S parazolom. Evo nas. Super. Bo počas, ha? Mene taka strana. O, evo, Bogdaj, to pa prvaši bajti 40 let star. A to je novir. Ja, gledaj. Ja, ta nešto. Evo. Kjera bo pa decu dala? Moje pa ni. A za deca pa naj, ali kva?
Veseli praznik! Dobro jutro. Dobro jutro. Odlično. Na sliko dobiš enkrat na malce. Dobim na malce. A kaj še čez večer hodiš? Včasih. Se jaz tudi bolj malo. Zdajle polet bomo. Grem jaz med nami. Kar, ja, seveda. Dobro jutro. Danes bo kar naporna. Fini se spet kar pridni danes. To imate zdaj že vsakoletno tradicijo, ne? Ja. Kaj tu imaš, kaj se te zalim gor? Možda pa na baroku. Ja. Vas je pa kar precej skočil. Seveda se velika ulica, ne? A ja? Dolga ulica. A to kar cela ulica prišla pomaga.
točno. No pa je godba tukaj. Tako da še malo stare kulture vzadaj.
kakšna lepa medvedka. To, že je. Dobro jutro. Ja, živijo prvi maj. Hvala lepa. Še prej pa do Zelenga, ne? Ja, tako. Spoštovana godba, častni član godbe Domžale, Stane Kovač, nas vabi na tradicionalni prvomajski golaž in na Zelenga, tradicionalno. Prosto. Evo, kivi. Ja, Coca-Cola. Odličen je. Bravo. Bravo. Stane še živo prvi maj. Bravo. Zaspal si. Rekel, dete zaspal. Lep pozdrav. Nekaj pševo. Zdravljeni. Pozdravljeni. Mala. Se vidiš, da mali O, Bog dej. Aha, se dobil nagelček. Superca. Bude pa taj s tem reflektorjem. To pa da če vidiš. Mi dve smo se odločili, da letos ne greva na tla. Na tla. Čak.
Se bo poprtu, čakaj, še se je. Evo, tako. Evo. Dva borca ve za Slovenijo, pa se še borijo naprej. Pojďte noter, Ženka. Ta je močen. To, fantje. Izo. Pod Badujno je maraton polski. Kaj tam ena ženska je delala? Neža, pridi bliži. Stricu pa smo došli ovdje da vidimo šta radite. Umetni cvike. Isto radite kao u mom vremenima, isto. Non stop. Da li ima možda neka voda 0,3 i tako? Tira ovdje. Antone, si lepi zvodan i vratio. Dobar je to. Si znaš kad smo bili ovdje, brat? Kako ne?
Bravo. Imamo ritmo zavezano. Thank you.